Śmiało, wolno tańczyć, wolno się dotykać, wolno szeptać sobie do ucha słodkie słówka. Ja zachęcam was do działań w podgrupach. Jeżeli ktoś z was dzisiaj chce wyrwać jakąś kobietę, to proszę spojrzeć, mamy dziewczęta, które są niezwykle romantyczne. Aby je sobą zainteresować, należy wyszeptać prosty wiersz. Na górze róże, na dole gnój, dzisiejszej nocy będę twój. A teraz już obywatel piszczy.
Chodź sobie najlepiej sama, sam
Thank you.
Dziękujemy, obywatel Piszczy. Obywatel Piszczyk, słuchajcie, kolega kończy koncert, pochłania bardzo sympatyczny płyn, nie wiem co jest w środku, ale wygląda bardzo sympatycznie.